الخير جمهورنا الرياضي الكريم، مرحبا بكم في عدد جديد من برنامج كوتشينج داي. سنكون سويا للحديث عن كل ما يتعلق بالرابطة المختلفة الأولى. سنفتح ملف للحديث عن اتحاد العاصمة الرائد والذي يسير بخطى ثابتة لتتويج بلقب البطولة. سنعود على مباريات ذهاب ربع نهائي كأس الجمهورية إلى جانب العديد من المواضيع والحوارات، وسيكون إلى جانب محلل قناة زير تي في نصر بويش. مساء الخير. أسعد باستضافة أيضا مدافع اتحاد العاصمة محمد بن يحيى. Bonsoir et merci d'avoir accepté notre invitation. Bonsoir, merci à vous. أستضيف أيضا حارس مرمى اتحاد العاصمة ورقم واحد منذ مدة إسماعيل منصوري. مرحبا بك. مرحبا، نشكركم على الاستضافة هذه. نعم، وارحب أيضا بمحلل قناة زير تي في ولاعب دولي السابق طارق غول. مرحبا. مساء الخير أخ سفيان، مساء الخير سادة المشاهدين. لاعب دولي النصر احسن هداف في تاريخ البطوله الجزائريه، meilleur buteur de l'histoire du champion. On est d'accord. اذا البدايه بمعرض الصحافه واهم ما جاء في الصحافه المكتوبه، لكن بعد الجنجل. اذا البدايه بتصريح درفلو والذي اكد بانه يطمح للمشاركة في الكان. محسي ton ancien coéquipier Derfellou qui vise la CAN, il fait des bonnes performances avec son club au championnat hollandais. Qu'est-ce que tu penses de sa déclaration et est-ce que tu penses à la CAN dans un coin dans ta tête? Ouais, je pense déjà que il y a un objectif pour chaque joueur algérien, c'est de représenter son équipe, l'équipe nationale, et son objectif, je pense qu'il est tout à fait normal du fait que ça fait 2 saisons qu'il enchaîne les buts, qu'il enchaîne les bonnes performances. Donc forcément, une fois qu'il arrive à un niveau comme celui-ci, tu étais sélectionné avec l'équipe des locaux et surtout avec la blessure de Taharat, le central de l'équipe nationale. Est-ce que tu penses à cette CAN? Est-ce que tu te dis il faut que je pars en Égypte? Oui, bien sûr, moi c'est dans un coin de ma tête. Je pense à ça. Maintenant, je l'ai toujours crié haut et fort, c'est un objectif pour moi. C'est ce que j'essaie de faire, j'essaie de travailler fort à l'entraînement pour essayer d'atteindre mon objectif. Et Inch'Allah, il n'y a que Dieu qui sait. إن شاء الله. نمر للتصريح الثاني وذلك للمدير الرياضي لفريق مولودية الجزائر كمال قاسي سعيد، والذي يفكر في الرحيل عن المولودية. ما رأيك ناصر في تصريح كمال قاسي سعيد؟ هل هو الحل في بيت العميد؟ Je pense que la décision lui revient à lui tout seul, parce que c'est lui qui est en place et il sait ce qui se passe à l'intérieur du club, il sait ce qu'ils lui ont donné les responsables du club comme objectif pour cette année. Je pense qu'il est le mieux placé pour savoir s'il quitte ou pas. Je pense qu'il a une pression par rapport aux résultats, mais je pense qu'il est le seul à savoir s'il peut démissionner ou pas, s'il veut aussi. نمر للخبر الثاني وبقاء زماموش في فريق اتحاد العاصمة والذي لن يغادر إلى نادي أحد السعودي. منصوري هو زميلك في الفريق، ربما خبر هل هو جيد بالنسبة لك؟ يعني هناك منافسة بينك وبين زماموش، لكنك أنت الرقم 1 في الفريق، لكن عدم مغادرته للسعودية. كيفاش لقيت الخبر؟ الحمد لله كما نقولوا احنا زماك ما كنت متمنى له يروح للسعودية، ماشي طون كنت انا معايا لا كونكورونس ولا باسكو هو قدم للنادي قدم بزاف صوالح للفريق، تما كنت متمنى له يخرج من جراند بورت. الور كيما صدقتلوش كما نقولوا حنا نتمناو له ان شاء الله بربي يكون العروض تاعو تكون كيما هكا. والحمد لله تفاصيل لا كونكورونس تاعي مع زيما تما ماشي كما نقولوا مع نيبورت لي كارديان تما كيما زيما نرفد منه بزاف صوالح. بون نشكروا بهذه المناسبه هذه. بين الحارس هذه شيء عادي، هذه يعني زماموش قدم الكثير في الاتحاد وكانت يعني كونكورونس سان، يعني ما كاش مشاكل، يعني دو غارديان كي سونطوند منا
وهو استنى الدور تاعو كان يلعب. كانت هذيك لا كونكورونس اللي خلاتهم يبروغريسيو في زوج لي دو غارديان باسكو لا كونكورونس في بروغريسي. واليوم زيماموش اللي تي ترانسفيري ولا راح مشى للفريق هذا يكون يعني حاجه خاصه. اليوم يسو ريتروف ناصر كما نقولوا احنا دوك لا كونكورونس تاعي معاه. دوك انا ما رانيش مع غارديان، راني مع غارديان انترناسيونال وانسان الشهاده لله، انسان خدام وكذا. بالك النيفو تاعي اللي وصلت ليه بالك طونك راني معاه الخدمه معاه نبرونشي معاه هو النيفو اللي كان فيه بالك طونك انا كيما راني لا كونكورونس تاعي معاه تما رانا مستفادين لي بروغريسينا لي دو. في بعض الانديه بين الحارس الاول والحارس الثاني هناك حساسيه وهناك منافسه، لكن بينك وبين زيماموش كما خاوه. انا بيني وبين زيما دي فوا نروحوا لي ستاج نبات معاه، نروحوا في الطياره نبات معاه، نروحوا في البيس نقعد معاه، تما ما عنديش اي مشكل مع زيما. لا كونكورونس كانت من بكري يعني من نشوفوا ولا كونت يا دو بون غارديان دي فوا واحد يلعب شامبيون واحد يلعب لا كوب دي فوا باسكو يفو دوني دو طون دو جو ان غارديان سوا ديزون رومبلاسون، لازم تعطي له ان بو طون جو سينو يبير لي ريبير تاعو. جوستومون ناصر هذه هي النقطه اللي حبيت ندخل فيها باسكو هذه باي يجيروا لي غارديان هذه اللي عندنا احنا ناقصه بون ما نقلوش من لي زونترينور دي غارديان تاعنا ولا بصح لازم كي يكونوا عندك دو بون غارديان لازم تجيريهم باسكو مونك كومبيتيسيون على بالنا بها باللي صعيبه وكذا، تسمى لازم تكون فور كاركتر باش تقدر تعاود تولي النيفو تاعك. هذه هي اللي ناقصه عندنا احنا وهذه في بدايه الموسم كي يكون يعني مدرب اللي يعرف كيفاش يجيري ان جروب يبدا بالحراس ويتكلم معاهم ويعطي لي زوبجيكتيف لو طون دو جو. قال انت تو فا جوي اون كوب باغ اكزومبل وهذا في البطوله على هذيك لي جوستومون هذه الحاجه مليحه باسكو المدرب الحراس الحالي الياس بن حاحان نشكره بالمناسبه هذه كان معنا صارح جدا. تما ما انا هضرت معاه في ديبي سيزون في ستاج وكذا قال لي تما هضرت معاه قلت له يا ودي انايا لي زاني فاتو 2 ans شغل حسيت روحي باللي عانيت التهميش ما عرفوش يجيريو لي غاردي ما عرفوش يجيريهم. مي الحمد لله تما هو الهضره اللي هضرتها معاه وفق بالوعد تاعو الحمد لله. نستمع لرأي طارق ربما في ما يخص المنافسه بين زيماموش ومنصوري مع يوكا، وهل يعني حارس اول في البطوله وحارس ثاني في الكاس امر جيد ام انك لديك امر اخر؟ لا تقدر ديرها، ولكن نعرفوا احنا في البطوله تاعنا الحارس الثاني باش يلعب حتى يعني الدور الاول او الادوار الاولى بالنسبه لكاس الجمهوريه يعني راهي فتره كبيره على الاقل على ما اظن 3 أشهر. الحارس اللي ما يلعبش 3 أشهر لازم هنا في 3 شهور هذوما هنا اللي تعرف تسيري هاد لي دو غارديان. في العالم كامل كاين حاجه انه فيه حارس اول وحارس ثاني. حنا في الجزائر اللي ما نقدروش نتقبلوها، ولكن واش كاين في الاتحاد نحسوا باللي لحد الان ما كاين حتى مشكل بين الحراس. يعني ما شفناش حادثه صارت بين الحارس الاول والحارس الثاني ولا الحارس لما يدخل يعني احتياطي يدير مشاكل. انا نظن راهي في فتره بالنسبه للحارس منصوري انه يقدر يستغل الفرصه، لانه زي ما مش في وقت من الاوقات كان مليح ارتكب اخطاء في الاونه الاخيره. الحارس الثاني راهو يستغل الفرصه، وهذه يعني هذا هو قانون كرة القدم، يعني ما كاش عندوش خير اخر. نزيد نقطه على ارتكب الاخطاء ولا لازم احنا الجارديان كيما زيما ولا لازم كي نلعبوا لي ماتش كي تجيني الفرصه تاعي نلعب زي ما لازم كي يقعد في البو يقعد بواحد الصوره تاع كما نقولوا احنا دار 3 ماتش لا 4 ماتش لا 5 ماتش بون اسمو الور كي يريح في البو يريح مرتاح. تسمى قال انايا الدور تاعي تسمى جات الدور تاع صاحبي كذا تسمى انا كي نونشيني 2 ماتش 3 ماتش ما كي نونشيني وندير لي ماتش مليح مش راح نزيد نقول ما انا نبقى فوالا باسكو توجور تبقى مع عندنا داك لونفي داك تاع لي ماتش ونكونوا متحابين بيناتنا. صح يقعد دائما دور المدرب. نعطيك بوفون واريولا دور المدرب في تورني شاكا يلعب شويه هذه هي صح. نبقى معك طارق مع الخبر الأخير وفيما يخص نادي مولودية بجاية وتعيين آل ميشيل على رأس العائدة الفنية. هل سينجح آل ميشيل مع الموب حسب رأيك طارق؟ سفيان صراحة يعني المدرب هذا ما يدربش كاع في الآونة الأخيرة أو السنوات الأخيرة يدرب غير الفرق ما تضحكش ناصر يدرب غير الفرق اللي تلعب على السوق. أنا والله بصراحة أنا ما قدرتش نفهم كأنه خلينا المدرب اللي خدا كأس إفريقيا بالنسبة للأندية اللي هو ماضوي صحيح أنه ما مشاتش معه النتائج،
ولكن ما راهوش. انا رايي انه ماشي انا ميشيل يقدر ينقذ الفريق. يجي كاين مجموعه واحده اخرى ما يعرفش اللاعبين، ما عندوش مده انه لازم مرغوم عليه انه يحقق نتائج. بالنسبه لي انه في المباراه الاولى لازم يحقق نتيجه. يعني كل هذه الاشياء نعاودوا نرجعوا قرارات تاع بعض المسيرين صراحه هي اللي تخلي الفريق يخلص. شحال سيني العقد تاعو باغ اكزومبل؟ على الاقل 18 شهر. 18 شهر على الاقل نقول انا ما على باليش، ولكن على الاقل 5 نقاط على ما اظن. هل الفريق مولودية بجاية عندهم يعني الامكانيات يعني فينانسيرمون باش يخلصوه ويروح ويجيبوا واحد الاونترينور واحد اخر يزيدوا يخلصوه؟ نعم. اسكو يزون لي مويان بور فير سا؟ لا باش جابوا تسمع عندهم. بهذا نطوي معرض الصحافه واهم ما جاء في العناوين هذا الاسبوع، ونمر للحديث عن اتحاد العاصمه، الفريق الذي يحلق في الصدارة وعلى بعد 8 نقاط عن أقرب ملاحقيه شبيبة القبائل. لدينا الحصة التدريبية لفريق اتحاد العاصمة التي جرت بحر الأسبوع الماضي بملحق 5 جويلية. بن يحيى 3 derby attendent un vrai virage pour le championnat. Comment vous voyez la suite du championnat? Ça va être très compliqué. On sait très bien que déjà jusqu'à la fin de l'année, on a des déplacements compliqués, on a des matchs à domicile compliqués. C'est là où il va falloir être fort et montrer que on est un solide leader, que ce soit à domicile comme à l'extérieur. On va essayer d'engranger des points à l'extérieur, comme on a des déplacements difficiles à la GSK, à Sétif, à Constantine. On va essayer d'engranger des points et montrer à l'Algérie qu'on n'est pas une équipe que de Boulourine. De l'extérieur aussi, on a su le démontrer à la phase allée quand on est parti chercher tes points au NEHD et au CRB au 20 août. Maintenant, on a juste à confirmer et en sachant qu'on sait très bien que ça va être compliqué. Oui, et vous avez consolidé votre fauteuil de leader avec le point ramené de Hanilila, donc qui vous permet de préparer les derbys avec un bon moral. Oui, bien sûr, ça nous permet de nous préparer bien psychologiquement. Maintenant, il ne faut pas qu'on se repose sur nos lauriers, il ne faut pas qu'on se dise que c'est acquis parce qu'on a 8 points d'avance. Au contraire, on en avait 7 à la trêve. On s'est vite fait rattraper. En 2 matchs, ça peut aller très vite. Maintenant, c'est à nous d'être concentrés et de faire le travail sur le terrain. نعم، لنتابع برنامج ورزنامة فريق اتحاد العاصمة فيما تبقى من عمر البطولة. الفريق سيتنقل لمواجهة نادي بارادو، ثم سيواجه شباب الوزداد، ثم سيواجه وفاق سطيف، وبعد ذلك فريق مولودية الجزائر سيتنقل أيضا إلى المدية وسيستقبل شبيبة القبائل، مولودية وهران وشباب قسنطينة في آخر جولة. منصوري، أنتم تتمنوا تتنقلوا إلى تيزي وزو ولديكم يعني ينافونس، لديكم فارق في النقاط مريح لإبعاد الضغط عن الفريق. حاجه باينه ماذا بينا احنا هادو 3 ماتش هادو نتعاملوا مليح باسكو لازم نعمقوا الفريق بهادو 3 ماتش هادو. كنت نقلوا للتيزي تما نكونوا اريحيه مليحه باسكو على بالنا باللي مش راح تكون مأموريه سهله تما. الور ان شاء الله بربي احنا هادو 3 ماتش نيغوسيو معاهم مليح فنكونوا اليز. لنتابع حوار الأسبوع الذي خصصناه لمدرب اتحاد العاصمة تيري فروجي، والذي تحدث عن العديد من الأمور وعن رزنامة فريق اتحاد العاصمة. Tranquille, c'est pas un mot qui est dans mon vocabulaire depuis que je suis en Algérie. Il faut pas être tranquille. Il faut se dire qu'on a 1 ou 2 jokers, mais les jokers, il faut les garder. Le fin de saison, c'est une fin de saison avec beaucoup de tension. Donc, si on a peut-être 1 ou 2 droits à l'erreur, c'est bien, mais il faut se donner... d'être intelligent. C'est-à-dire que quand on va à l'extérieur, on a 1 point. Donc il faut le garder, vouloir le garder. Et s'il se présente une opportunité de prendre les 3 points, on va les prendre. Mais dans le tempo de gagner chez nous et prendre 1 point à l'extérieur, c'est bon. Après, on peut inverser les choses, on peut gagner à l'extérieur et prendre 1 point chez nous. Ce
qu'il faut, c'est prendre des points. Et si vous faites 4 sur 6, vous allez vite aller être tranquille pour la fin du championnat. Ouais, je crois qu'ils sont bien intégrés. C'est pas évident d'arriver à mi-saison. Ils ont été bien accueillis déjà et ils se sont bien intégrés. On a changé un peu notre façon de jouer en deuxième partie de championnat et ils donnent le maximum. Même s'ils ne sont pas toujours titulaires, quand ils rentrent, ils donnent le maximum pour l'équipe. C'est ça qui est intéressant, c'est que les joueurs sont au service du collectif et donc au service du club. Moi, je l'ai découvert, c'est une belle surprise. Je pense qu'il y a encore plein de joueurs comme ça qui ne sont pas reconnus à leur juste valeur. Tant mieux pour l'USMA, mais c'est vraiment une belle surprise. C'est un joueur de qualité, très altruiste, qui pense à l'équipe, qui a une grosse expérience du championnat algérien. Donc c'est vraiment une très bonne recrue et c'est la recrue qu'il nous fallait sur le côté droit. Il le prouve par son rendement. Et puis en plus, je vous dis, c'est un état d'esprit très altruiste, très collectif et c'est vraiment un plus pour nous en deuxième partie de championnat. إذا تابعنا حوار تيري فروجي ولوسما دالجي qui se dirige droit vers le titre, le 8e titre de son histoire. بن يحيى ونشوفوا ان بوت ساهمت في تسجيله وتعطي une passe décisive. اعطيني هدف اتحاد العاصمة، درت ان دوبل كروشي بن يحيى. Tu t'es inspiré de Mahrez ولا كيفاش؟ C'est ce qu'ils me disent, mais non, j'ai fait ça, c'était sur l'instinct, j'ai pas réfléchi. Je me suis dit, j'ai tenté, ça s'est passé, alhamdoulilah. Ben, tu devrais changer de poste. Non, احنا في اللقط دو جوار تكنيسيان كيفاروق بن يحيى سي. Non, mais là, ça prouve que le joueur il est en pleine confiance. Et quand tu es en pleine confiance, tu sors toutes tes qualités. Parce qu'un joueur qui n'est pas en confiance, même s'il a des qualités, il a peur un peu, il appréhende, c'est ça, il appréhende de faire des choses par rapport au public, par rapport à son entraîneur, parce que justement, il n'est pas en confiance. Là, ça montre qu'il est vraiment en confiance. Il tente même à 6 mètres, 7 mètres, il tente des choses. Et ça, c'est bien pour l'équipe, pour lui, pour sa progression, et surtout même pour le public, parce que le public aime bien ces gestes-là. طارق غول عندما كان ظهير ايسر لاتحاد العاصمه كان تكنيك ثاني. Bien sûr. Le centre parfait de Tarek. لا اسف انا بالنسبه للقطه هذه انا نشوفها والله هذا رايي انه احسن لقطه احسن من تاع محرز، لانه تاع محرز حبست وعاودت رجعت للوراء. هذه خلاص يعني بهدف باس ديسيزيف une balle décisive كما قلت. Non, en plus, il fait le premier crochet. Il n'y a pas de solution. Et ben, il fait le deuxième pour trouver la solution. Ça, c'est bien aussi. Voilà, là, c'est fermé. Non, je vous t'abonne. Voilà, c'est fermé. Le deuxième crochet. Il y a un premier crochet où il ne trouve pas de solution. Ah, tu vois, là, tu ne trouves pas de solution. Là, je me dis que si je il vient, bien sûr. Là, tu reviens pour trouver la deuxième qui est la bonne. Bravo. واتحاد العاصمة سيواجه في مباراتها القادمة في الفاتح من مارس فريق نادي بارادو un vrai rival à écarter Moh, le pack. Ouais, surtout qu'ils reviennent en force là, ça fait 4 ou 5 matchs d'affilée qui enseignent les victoires, toutes compétitions confondues. C'est une équipe redoutable, une très bonne équipe qui sait très bien jouer au ballon, on sait très bien. Maintenant, on va les recevoir à domicile là. Ça va être à nous de montrer qu'on sait très bien jouer au foot aussi et qu'on peut jouer et on peut gagner avec l'art et la manière. نعم لدينا تدريبات نادي بارادو وذلك بقيادة المدرب فرانسيسكو شالو. تفضل ناصر. Il s'est pas énervé, Chaleur. Ça va. Non, ça va. Non, je voulais dire, les Parado, si tu veux battre l'équipe de Parado, il faut que l'équipe soit physiquement au top et ne pas les laisser jouer, les presser
avoir un pressing juste au porteur du ballon, d'être là au premier. Si, le Parado, Nasser, c'est des joueurs techniciens. Au contraire. خليني نكمل ومن بعد tu peux répondre. OK, bien sûr. شوف Parado, une équipe qui joue au ballon comme par exemple Barcelone, si tu les laisses Barcelone où ils accélèrent à partir de 30 mètres. Mais une équipe qui ne les laisse pas jouer, ils les étouffent un peu, ils perdent leur football. On l'avait avec l'Inter de Milan, une finale. Je te parle moi de la condition physique, elle est vraiment. Je reviens au Parado contre. Si tu les laisses jouer, c'est des joueurs techniques. Ils portent le ballon, ils se déplacent. Si tu les laisses, de les presser. Le Parado, c'est une équipe parce que نعطيك المثل صغير. Je termine, tu réponds. Si l'USMA laisse le Parado, les joueurs jouer parce qu'ils sont techniques et tout, ils peuvent créer des problèmes. Ils peuvent leur créer des problèmes. Mais s'ils ne les laissent pas jouer avec un schéma tactique bien en place, tu vas pas leur laisser beaucoup de mètres pour jouer. Et c'est là la difficulté de Parado. شوف نادي بارادو كما قلت معروف بلا تكنيك انديفيدوال اي كوليكتيف لو بلاسمون تاع لي جوار بيان بلاسي لي سوليسيون لي كويكيبي سي لا ميم شوز يعني كل لاعب عارف لما تكون عند فلان الكره على بالو كيفاش تكون الوضعيه تاعو بيان سور بطبيعه الحال في نفس الوقت ياخذ وضعيه الفريق الخصم فاهم ما يلعبش وحده فوالا ياخذ نو احنا اللاعبين تاعنا لا بلوبار تاع لي زيكيب تلقاهم يعني في مكان واحد زوج في بلاصه واحده لو بارادو لا امام مولديه وهران شفنا كيفاش حبوا مولديه وهران يعني كانوا هما يستقبلوا على ارضيه ميدانهم حبوا يلعبوا كما راك تقول انت يعني لو بريسينغ لازم يكونوا بري فيزيكمون خليني نقول حبوا يلعبوا لو بريسينغ او بورتور دو بالون ا شاك فوا سيتي هذاك لو بريسينغ اللي يخلي لو فيد ديريير لو بارادو قدر يسجل هدفين لاعب وحده وعلاش يخلي في الفيد ديريير لا مانيش نقول انا باسكو لو بريسينغ سو في بارادو او دو جوار مانيش نقول انا خلي بارادو تلعب وحده انا نقول تلعب لو بلوك ميديان تلعب في وسط الميدان تتمركز الطريقه الاولى للتفكير تاعك انك مع البارادو انا هذا رايي الشخصي لو بارادو ما تلعبش معاه تتساير معاه لانه تلعب معاه يفوز عليك تقنيا اللاعبين نحبوا نكرهوا هذه وحده ثانيا خدا يعني لي روبير تاع لو تيران بولوغين يعني ما راهيش حاجه جديده مولديه وهران ما يكونوش محضرين ماشي غير مولديه وهران ماشي غير مولديه وهران انا نعطي لك لانه كانت لقطات باينه حبوا يبريسيو ظهر الفراغات في الورا طريقه بارادو لوسما سي فري كو سي سون 50 متر il faut les laisser à partir de 30 mètres, c'est là où ils sortent. C'est-à-dire, il n'y a pas de bien en bloc sur le porteur du ballon, sur juste les joueurs qui bougent pour donner la solution au porteur du ballon. هذا على رأي محمد. سفيان تفكرت واحد اللقطة حتى شبيبة القبائل خاص يعني كانت عندها لاعب خرج ببطاقة حمراء تلعب ب10 لاعبين وهكذاك وقعدوا بنفس الطريقة لانه المدرب هذا كان واضح انه المدرب طلب منهم الطريقه اللي تقول عليها ناصر ب10 كملوا هكذاك لا بس تلقاو هدفين كي دير طريقه دونك نخليو الكلمه بن يحيى كي دير طريقه لازم تكون محضر فيزيكمون وتاكتيكمون لو بلاسمون تاعك نو لاس با او بورتور دو بالون دو فير دي شوز ولا دي دوبلومون هذاك ولا دوني دي سوليسيون دوطر جوار اللي يخرجوا زوج ولا انا بريسيك جو سور تو لو موند سور تفضل بن يحيى. Est-ce que vous avez un plan anti-Parado? On sait que c'est une équipe très technique et qui joue beaucoup plus sur la possession des balles. Non, pour l'instant, on ne s'est pas encore penché sur leur cas. On attend vraiment la dernière semaine avant de travailler. Moi, je pense que le Parado, c'est une très bonne équipe. C'est une équipe qui sait très bien jouer au ballon. Mais on a montré que nous aussi, en match aller, on a su jouer au ballon. Et c'est comme ça qu'on a su prendre les 3 points. Et c'est en les laissant, en allant les presser, en allant les chercher haut, voilà. Et ne pas les laisser inviter le truc. Après, c'est vrai. C'était après une élimination. Non, une autre mentalité. Il fallait faire le majhoud, l'effort. Oui. Il fallait faire avec l'effort pour. Parce que je me souviens du match Hadak. C'était vraiment, vous étiez obligé de gagner le match. Non, mais après. Deuxièmement, l'apport des supporters qui était positif,
même après l'élimination, ils vous ont très bien accueilli. Alors, c'était... il fallait faire... Non, ça, je suis d'accord. Après, c'est bon, j'ai pas terminé. En fait, il y a pas tout le monde qui peut aller les chercher à Boulourine. À Boulourine, il faut être costaud physiquement, il faut être tactiquement aussi très costaud, parce que si tu vas les chercher n'importe comment, c'est une équipe qui, avec une aisance technique, peut t'éliminer sur une passe, peut t'éliminer 3-4 joueurs facilement. Et donc là, ça va perturber l'équipe. Donc c'est pour ça que généralement, quand nous, par exemple, ou bien le Paradou, quand on reçoit une équipe à domicile, ils sont tout le temps retranchés parce que tactiquement, ils travaillent pas la semaine pour pouvoir nous défendre. Donc ce qu'ils font, c'est ils descendent un maximum et là, ils essayent de gérer un peu. Mais une équipe, nous on a réussi à le faire parce qu'on a travaillé avec le staff technique. Et puis on ne pouvait pas se permettre de nous, entre guillemets, on jouait à Boulourine avec nos supporters. C'est comme si, même si on était à l'extérieur, c'est comme si on jouait à domicile. On ne pouvait pas se permettre d'attendre le Paradou et de subir et d'attendre ce qu'ils allaient faire. Donc on était obligé de sortir et d'aller les chercher. Donc on a travaillé, on a Ce que tu as oublié pas, c'est que... Mais sinon c'est très difficile. L'USMA aussi. J'ai pas oublié, c'est mon avis. Non, d'accord, je sais. Non, tu as oublié juste un petit truc. C'est-à-dire que l'USMA, ils vont jouer aussi. Ils vont les presser haut, mais ils vont attaquer. Quand tu attaques, tu recules, l'adversaire recule. Alors, ce qui fait, ils ont des individualités où ils peuvent créer le danger. Si Parado ne replie pas, ils vont prendre des buts. نعم ومنصوري سيكون أنفس عليه أحسن هداف في البطولة هو نعيجي. ما رأيك في هذا المهاجم وما رأيك في اللقاء الذي ينتظركم أمام بارادو؟ بون نهضروا على اللقاء مش راح يكون سهل، راح يكون صعيب. ندخل لكم في الحديث اللي كنت تهضر عليه. نجي شويه مع طارق باسكو شفت الماتش تاعهم كونتر جياسكا دخلوا في الشحنه تاع بارادو، تاع حبوا يلعبوا لعب كيما هما. الور ما قدروش يريزيستيو. الور دوزيام ميطون فشلوا، بانت لا ديفيرونس، فشلوا. كانوا قادرين يونكيسيو اكثر من 3 بيت 4 بيت باسكو جاوهم دي زوكازيون العجب. الور كما نقولوا احنا المقابله تاعنا مع بارادو راه مش راح تكون سهله باسكو راح يكون ديربي. وان بليس دي سا راح نلعبوا مع فريق يلعب مليح، يحسن كرة القدم مليح. الله لازم احنا نديروا اللي علينا ونكونوا على جامي. شوف انا باش نكمل لك برك، جامي تدخل افيك شحنه باش تربح اون ايكيب. نو تدخل برازانا افيك تو بوست طون جو باسكو كنت تشحن tu te fais avoir. لازم كونسونطراسيون، شيما تاكتيك وي. Tu veux faire un pressing, oui. Tu veux les presser haut, oui. بصح avec Razana, avec tu poses ton jeu. Surtout مع دي زيكيب كيما هادو. Bien sûr. يلعبوه باسكو هما ديجا صغار كذا يحبوا يابليكيو. نو كي تكلمت على الجي اس كا قلت تدخلوا بالشحنه. ستي نيرور، ما تدخلش بالشحنه. بيان سور. نعم يتابع تصريحات المدرب شارلو وكذا هداف الفريق زكريا نعيجي. 2 jours de repos après on commençait aujourd'hui. Heureusement 2 jours de repos après 13 jours c'est un repos. Mais c'est tout à fait comme ça. Les prochains matchs, c'est toujours le plus important. Donc, nous n'avons pas beaucoup de connaissances de l'équipe adversaire de la Coupe. Mais il faut savoir qu'il fait un grand championnat dans la 2e ligue aussi. Donc, il faut avoir beaucoup d'attention. Mais normalement, c'est toujours notre façon de travailler. C'est travailler toujours dans le principe que nous voulons régler. Correction et maintenir parfois des choses bonnes et faire la correction des choses moins bonnes. الحمد لله كما شفتوا اليوم باللي التحضيرات جرت في احسن الاحوال مالغري نقص استعداد ونقص لي جوار اللي راهم في ليكيب ناسيونال كاين اللي راهم بليسين. بون الحمد لله اليوم جات لا سيونس مليحه، حضرنا بجديه، خدمنا باش نكونوا واجدين للمباراه القادمه ان شاء الله ونكملوا في سلسله الانتصارات تاعنا هذه. مشاهدينا برنامج كوتشينج داي يتواصل لكن بعد فصل إشهاري قصير، لا تذهبوا بعيدا.